Ahoj, Juri. Ahoj, Ali. Ja ti volám, ja by som potreboval si trošku zlepšiť prax v natáčaní reportáže a tak ty si profík, tak ti hned volám, či by si mi neporadila. No, to není problém, to bychom mohli udělat. A i bychom mohli klidně něco natočit. Akorát by bylo dobré, aby to bylo o někom, koho znáš, aby to nebyl nikdo cizí. Napadlo mi, či by sme nechceli natočiť nášho otca, lebo mohlo by to byť zaujímavé, tým, že pracuje v nemocnici už posledných 10 rokov. To je dobrý nápad a to nás bude bavit, to bude dobrý. Já vedu tu KTV, je nás zhruba 15, třeba právě Laco je vlastně člověk, který vlastně jakoby pomáhá i učí jako mladí lidi na kameře. Já kromě tu KTV se věnuju dramaturgii, spolupracuju dlouhodobě s Muzeem romské kultury, píšu, věnuju se publicistice nebo moderuju různé akce, které se týkají hodně i toho našeho tématu. Tak jak si na tom, Juri? My jsme na cestě, budeme tam zhruba za hodinu. Potkáme se přímo v té nemocnici? Bezvadný. Tak se vidíme, tak se těším moc. Ty se jako ničeho neboj, ty budeš dělat ten rozhovor s ním a když si nebudeš jistý, tak prostě my tě nasměrujeme, řekneme, takhle stůj, tady pojď radši z téhleté strany. Tak jo, jdem na to, vítáme se. Tak jo. Tak vás vítam u mňa v práci. Ahoj, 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 ahoj. Keď dojdeš do roboty, tak čo? Čo je tvoje prvé? Kam ideš? No prvé idem do šatne sa prezliecť. Aké dlhé jsou ty směny? 12 hodín. 12 hodín, denná, nočná. A potom by som mal mať 2 dní voľno, čož ešte nikdy nebola. Další fáze by měla být, že bychom se podívali jakoby jenom ilustračně jakoby na to, co vlastně nám otec popsal, že dělá. Takže pak jenom jakoby záběry, kdy vlastně on nám to ukazuje. No, rýchlo. Jazz. Rýchlo. Elektricky. Rýchlo. Aj ten druhý došli. Čas beží. Poď sa pozerať tu na kameru viac, vieš, aby si mi tam nevadil v obrázku. Můžeš ho už jako instruovat prostě. Můžeš dirigovat. Ano. Nepozeraj sa do kamery. Volá ti sem někdo? Kdo? Málo kedy. My tu hulákáme na seba. A funguje ten mobil teda? Ten Teda telefon? Tento? Funguje, áno. Funguje. Ale ja s tým neviem. Ja to nepoužívam. Teraz iba prejdeme odtud tam do toho pokoje. Napadne ten ilustračný záber. Tam už tam je. On si šiel pripraviť rekvizity. Ještě raz, takže No, ideme ale ještě bez raz. vás, vieš, aby sme ho mali čisté. Poďme ešte raz, prosím. Skúste si nejaké papiere zobrať do ruky. A poďme ešte raz, lebo sa mi pozeráte do kamery. A pozerajte sa do kamery. Teraz sa mám pozerať do kamery. Teraz áno. A do kamery, hej, stále. No, pozri. Dobre to vyzerá. Keď ťa vidia pacienti, tak stalo sa ti niekedy, že ťa oslovili pán doktor, alebo že si ťa pomýlili s doktorom? Stále. Áno? A zeptat se klidně můžeš i na ty přístroje vlastně. Jako nakolik s nima musí pracovat, nebo nemusí, jako co vlastně tady v tom pokoji potom, co má na starosti, To co je dělá. jednotka intenzívnej starostlivosti. Moja taká hlavná povinnosť je pomáhať tým sestričkám pri tom pacientovi. Já myslím, že jsme dobrý a že se můžeme posunout zase někam dál. Čiže vždycky kamera, vieš, sa pripravuje. Vždycky najdlhšie. Keď budeš pri filmárčine, tak najviac však budeš čakať na nás. Máme na holenie, to máme také špeciálne strojčeky, s tým sa holeja hlavy. Pacienti, ktorí idú na operáciu hlavy, musia mať oholenú hlavu. To je tiež moja starosť, že musím oholiť tú hlavu. to holíš ty? Áno. Takže si aj kaderník. Aj kaderník. Tak teď bychom udělali takovou krátkou interakci jenom tady na to zázemí, kde odpočíváte. Bylo by super, kdyby si třeba udělal kafe, kdyby se ho ty zeptal, v kterém křesle odpočívá. Jo? Klidně si můžete spolu i sednout, co nočí, tak je to pohodlný. Prostě takový jako využít ten prostor. Kolik tak káv vypiješ za tu noční směnu? Robíš si malú kávu, veľkú kávu, alebo si zalievaš? Veľkú tu máme. Takže asi takúto. A to dám 5 káv dám. A vieš robiť kávu aj na tom automate? Áno, ale ja to nemám rád. No ja by som si takú malú možno aj dal. Ja ti urobím normálnu. Ne, ja chcem s takouto, s takouto. Ne, ja to nemám rád. To. Môžem ti urobiť kapučíno. Fuj, túto chcem. Keď máš prestávku vlastne, tak sa najprv ideš najesť, alebo si zapáliť, alebo stíhaš najprv si sa vôbec najem, zapáliť. urobím si kávu a potom si idem zapáliť. Ďalej chodím málo von fajčiť, lebo je to strašne ďaleko. Aj máš vybraté, že ktoré kreslo je tvoje? Že v ktorom sedávaš Všetky ty? sú moje. Všetky sú tvoje. Prosím ťa, Lukáš, zisti, čo bude na obed.
A stalo sa ti už, že si sa išiel najesť v kľude a bola taká situácia, že si musel hodiť vidličku a pokračovať v robote? To sa stáva často. Čo ťa tu stále drží v podstate? Že Baví ma tá práca, je to dobrá práca. S ľuďmi. Tých ľudí mám rád a chodím sem rád. Je to taká poznášajúca práca zase na druhej strane. A zase sa na sebe koukáte. Pojď takhle falešně tělem dopředu a obličejem na sebe. Juraj, keď už akože bude na tom obrázku, tak sa nestávaj takto, hej. Áno. Akože pekný profil, ale... Skončíš tú smenu v práci po 12 hodinách a ideš domov, tak niekto odchádza unavený, zdeprimovaný, ale po tých 14 rokoch, keď odchádzaš, máš taký pocit, že si pomohol tým ľuďom, alebo že... To som urobil niečo dobré. Že si urobil niečo dobré. Určite áno. Takže robíš v podstate dobrú vec. Také hej, že... spokojenie možno je. Ale unavený vždycky odchádza. Tak to je jasné, že unavený, hej. No. Děkujem, super. Ďakujeme. Hotovo. Ja ďakujem. Tak som zvedavý, jak to dopadne.